Syukur Allah, alhamdulillah, ya, sehat, selamat. Dan bandum nyan punya hikmah dari Allah. Kita berangkat haji, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu berbuat baik, maka hakikat kebaikan itu untuk dirimu, bukan untuk orang lain. "Wa in asa'tum fa 'alaiha." Jika kamu berbuat jahat, berbuat tidak baik, maka berbuat tidak baik itu akan kembali kepada Persis seperti tanyoe meudoa malam nyoe. Di awal tahun, akhir tahun. Awal tahun Muharram, akhir tahun Zulhijjah. Di Zulhijjah 10, angka 10 puncaknya. Kemudian di awal tahun juga angka 10, 10 Muharram yang disebut malam Asyura atau 10 Asyura. Jamaah haji dari tempat pemberangkatan ka disiapkan bus oleh pemerintah, dalam hal nyoe biasa jih bupati atau wali kota. Ya, terus diba keudeh bak asrama haji. Nyan hana bayeue lé ongkoh moto nyan. Begitu sampai di asrama haji, dikasih makan tiga kali makan, 24 jam. Ya, pokok jih na lhèe goe baju bu. Nyan lhèe goe baju bu, hana bayeue. Hana bayeue. Meudom bak asrama haji, nyan hana bayeue meudom. Pesawat, hana bayeue lé. Trok keudeh Jeddah, ka na moto, diba keudeh u Meukah, bak hotel. Hana bayeue lé. Oh, trok bak hotel, nyan tanyoe ka na moto, bus salawat, jak bak Masjidil Haram, jak tawaf, jak sa'i. Hana bayeue ongkoh moto. Watèe woe ka na moto, nyang menarik 24 jeuem. Moto nyan beroperasi hana. Alèh begitu masuk hari H buleuen Zulhijjah, 8 Zulhijjah, jak keudeh u Arafah. Na moto gratis. Ya, u Mina gratis, u woe lom Meukah gratis. Oh ka habéh mandum di Meukah keugiatan, jak keudeh u Madinah gratis ngon bus. Peue nyoe gratis? Kon. Ka awai tabayeue, ka awai, ka awai tabayeue. Woe teuma u Banda Aceh. Na tabayeue lom ongkoh pesawat, lam pesawat? Hana, ka awai tabayeue. Meunan kheueh zikir 10 Muharram. Nyang zikir nyang tabaca bunoe, zikir nyang tapeugét, zikir bulan Muharram, itu bagian daripada bayar tiket untuk setahun yang akan datang. Maka meunyoe na tameuzikir, ka na peuluang di thon nyang akan datang. Meunyoe hana, meunyoe na geusediakan lé Allah, ya, hana datang. Meunan, kira-kira jadi hana tiru bahwa awal tahun, padum thon jamaah haji standar jinoe 12 thon, 13 thon, 13 thon masa tunggu, baru mereka berangkat, berangkat. Man, teungku neujak agoe thon nyan hana ti, nyan ureueng pencarian di tujuan. Karena na tugaih membantu jamaah haji. Teungku jak dah. Jak ju dalam mantong jak, jak kan. Ya. Iyalah. Bujak ni betul mulai main buku. Betul sangat. Jadi, jak tadi. Ya, ada bopeng apa, ada bomba. Haji tu. Benar. Mampu sangat ini tu. Makanya kembali bunoe bahwa in ahsantum, meunyoe na tapula, na peutakok, na tapula padé, na tapot. Nyoe hana tapula padé? Nyoe keunoe zikir. Zikir Muharram nyan lagèe nyan bentuk perumpamaan lôn peugah. Maka bèk neupiké biasa zikir Muharram nyoe menentukan untuk 1 tahun. Menentukan. menentukan satu tahun. Jadi beujeuet, ya, kheun lé yue, kheun lé yue. Terutama pada sebelum Muharram, di awal Muharram, satu-satu. Untuk panen hasil. Mahana ada ke, aku tu, tu waktu dah pulang. Ada tu. Di antara awak, na jamaah haji dua tilat. Dalam tengah-tengah, dalam awak buka habis bagi itu. Bulan kali bagi, kali bagi. Bahawa ka bulan, pada ke waktu jaga bulan. Buka orang tu jaga. Ya, pakon, ka kemudian, tengah-tengah, tengah, tak? Dan geutanyoe di buleuen Muharram, oh, dikit, hana tateumanoe, hana tapersiapkan diri untuk setahun yang akan datang. Gak ada, gak ada. Aku tu peugah tu, lepas tu ureueng menjerit istilah musim paceklik, dolar ka 20 rubèh, ka 20 rubèh lam satu bulan. Bayangkan, ada yang menduga 22.000 dolar Indonesia bubar. Indonesia bubar. Macam-macam analisa. Maknanya orang antara hukum politik hai fikir. Buat tanyong Tuhan, persiapkan diri, persiapkan diri. Nyang hana tapersiapkan diri, hana peue tapanen, peue tapanen. Hana ada mula. Peue keu? Teulah. Peue? Teulah di uroe ureueng meuuta. Teulah di thon ureueng meugoe. Teulah di thon ureueng meugoe. Teulah di uroe ureueng meuuta. Iban teulah di thon ureueng meugoe. Jameun geumeugoe setahun sekali. Sekali dalam setahun tanam padi. Ya. Kemudian berkembang dua kali. Kemudian berkembang sekarang 12 kali. Ibu tiga. Ya, kan, jangan dulu. Tapi hantai cit. Ha, makanya kan beda. Teulah ureueng meurusa, teulah ureueng meugoe. Alah, ya, alah, alah itu cit. Ha, itu meugoe. Ka keuh dimeugoe, awak nyang meugoe. Panen luar biasa. Ya Allah, kita menyesal. Menyesal setahun karena panen cuma hanya sekali dalam setahun. Teulah ureueng meurusa, lheueh geuteun tarom, geuteun tuyan. Tarom meurusa. Geujak kalon tengok, hana keunoe. Luta geujak lom, hana keunoe. Luta raya geujak lom, hana keunoe. Pah uroe keulima, alah hai geujak di. Lima, lima, lima uroe tu. Ka hana geujak, geujak di uroe keu-10. Oh, bak geujak tu, geujak teurimong tukoh teungoh sugée-sugée goe. Aja keunoe mokah bako. Teulah di uroe ureueng, nah, meunan geutanyoe. Hati-hati dalam hidup. Kadang-kadang tapikir biasa-biasa Muharram. Penentuan setahun dari Muharram ke Zulhijjah. Muharram, Zulhijjah, Muharram, Zulhijjah. Ha, kon biasa-biasa doa nyang tajok Allah. Kon biasa-biasa doa persiapan setahun hidup. Nyoe na rencana udép itu tu dengan apa? Nyoe na rencana lapang muda itu, jangan ya. Nyoe na rencana sehat jiôh bala, nyan semuanya. Hana, nyoe na bunoe dah, na tiga ko. Nyang kira, nyang cok beutôi lam kulkas, tak kenapa. Tapi na hamba Allah dibaca ratusan kali, terutama pada 10 hari. Lagi tinggal sepi Allah melimpah ruah. Nikmat, rezeki, lapang, sehat, luar biasa indah bahagia. Maka kekuatan dia memang sudah duluan persiapkan diri. Lagi perlu lagi awal. Dan fikir dia ongkoh pesawat, ongkoh jak, ongkoh woe, moto, bayeue ongkoh hotel, nyoe, bandum hana lé. Kali bayeue awak, kali bayeue awak. Karena dalam bank ongkoh jak haji nyang teutu 50 juta. Maka, ureueng syiek lôn meunan kira-kira bunyi paha. Jadi, pikir nyan, pikir kebetulan, kebetulan menentukan setahun yang akan datang. Nah, meunan. Mudah-mudahan, insya Allah, setahun yang akan datang kita jalani yang lebih baik. Kalau kondisi alam, kondisi negara cukup semrawut, luar biasa. Luar biasa masalah ngon Jokowi nyoe han selesai-selesai. Masalah ijazah, masalah STI, masalah dum masalah. Makanya tanyoe bék terlena, bék dok ngon kamu tempat dah tanggung, betul dok ni. Oh, sultan tanyoe, kon sultan tanyoe. Nyang ka rot dalam bah, oh, keupeue na pikir dalam ka rot. Bah, oh, nyan. Makanya galak dah uroe tanggung, kon uroe tanggung. Uroe tanggung. Nyoe keuh tanggung ni, setahun yang akan datang, sigi bulan Muharram yang menentukan. Hana, gata nyang galak teuh uroe tanggung. Padahai lôn peugah dibagi-bagi keu kota. Cok kota, mat ata roh, bék mat ata. Cok mat udah, keupeue? Idroe ihon, keuinan gula itu, oh, ya, ya. Beutôi uroe tanggung. Meunan kira-kira gambaran dalam setahun yang akan datang, yang akan kita jalani. Ya, mudah-mudahan Uci paham perumpamaan yang lôn peugah nyan hanya untuk mendekatkan paham betapa pentingnya persiapan menghadapi setahun yang akan datang yang dimulai pada bulan Muharram dan nanti puncaknya pada bulan Zulhijjah, pada bulan Zulhijjah. Itu ujungnya dalam setahun Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, 12 itu yang akan datang. Mudah-mudahan taufik Allah, hidayah Allah, syafaat Rasulullah selalu mengalir bak tanyoe, deungon tanyoe mencintai amalan sunnah-sunnah yang dibimbing oleh Nabi, dan diberi kekuatan oleh Allah. Alhamdulillah.